Good morning students, how are you? I hope you all are doing good and staying safe at home. Myself Nishata from Saraswati Group of Education. Children, we are meeting today for our fourth session of chapter number 3 named Addition and Subtraction up to 9. Yes, so before starting the session, let us have a quick recap of what we learned in our previous session. Children, in our previous session, we have solved exercise 3.3, which was related to vertical addition. That is, doing addition with vertical lines and even vertical method. We even learned addition on number line, then order in addition, and one or more things extra also. Fine. So today what we are going to learn? Today we are going to learn story sums. You can see on the board I have written story sums. What is story sums? Story sums is also called as word problem. What it is called? Word problem. Yes. Story sums means whenever there is a question asked in the form of story, a small story is created and the question of addition or subtraction can be asked on that. That is called as story sums. For example, if I tell Riya is having 5 pencils. Her friend Sia gave her 5 more pencils. How many pencils does Riya have in all? So this is a short story, and in this story what was asked? It was asked about solving the question based on addition, and that in the form of story. Okay, so today we are going to solve some of the story sums. So first of all, have a look on the board. I have written the first question as an example that is given in the book, and I will explain you how to solve that. Okay, the question is Mala had 5 pencils. How many? 5 pencils. So first of all, I will underline 5 pencils. This is the way you have to do it in your books also, so that you can be easily accessible to story sums. Okay, and she bought 3 more pencils. So I will underline 3 more pencils. Now when I say more, what does it indicate? I have already told you before, more is a word related to addition. It means whenever more word is used, you have to understand that the story sum is based on addition. Okay. Now, how many pencils does she have in all? In all का meaning क्या हुआ? I have told you this also. In all means in total, all together. Okay. So now see children, we are having information. हमारे पास information है. What is information? हमारे पास जानकारी है. That माला के पास 5 pencils थी, फिर उसने 3 more pencils ली. अब उसके पास in all मतलब in total कितनी pencils हैं? Okay, so we have to solve this, and you have to solve it with me in your textbook. Okay, this is already given, so I'm just showing you how it is done. So first of all, Mala had 5 pencils. तो मैं यहाँ पे लिखूंगी Mala had 5 pencils. Okay, we have to write it like this. She bought 3 more. So what is that? Addition. So I will write she bought, B-O-U-G-H-T. 3 more means addition. So sign कौन सी आएगी? Addition की. So what I will write? Plus 3 more pencils. Or you can write 3 pencils, whatever you wish. Okay. So then we have to find out the answer. अब आंसर जो आएगा उसके लिए भी कुछ स्टेटमेंट होगा. This is called a statement. तो स्टेटमेंट क्या लिखेंगे? How many pencils does she have in all? Okay, so we can write total pencils in all ऐसे लिख सकते हैं, या फिर all together pencils all together, और simple way is writing total pencils in all. Okay, this is the simple way of writing. Okay, now we will total it. So we are having 5 pencils
plus 3 more. So how you will total? Either you can do it with the vertical lines, या फिर अगर आपको एडिशन अच्छे से आ गया है तो आप इजीली 5 plus 3 कर सकते हो. So you have to keep 5 in your mind. 5 आपको माइंड में थिंक करना है, and then you have to add 3, means 5 in mind and 3 adding, that is 6, 7 and 8. So how many pencils? 8. So what is the answer? Total pencils in all is equals to 8. Okay, so this is the way how you are supposed to write a story sum, or how you are supposed to answer the story sum. Okay, now second question that is given in the book in the pink box. It is, Dheeraj has 1 orange. His mother gave him 2 more oranges. How many oranges does Dheeraj have in all? It means we will underline 1 orange, जो धीरज के पास already 1 orange थी. Then her mother gave him 2 more, so we will underline 2 more. And then the last statement is, how many oranges does Dheeraj have now? Have now को भी underline करेंगे. देखो, have now, in all, all together, these all words means the same thing. ये सारी चीजों का मतलब एक ही है. इसका मतलब है find the sum, यानी find the total. So I am solving it this over here. Example, what was it? Dheeraj, right? So Dheeraj has 1 orange, right? His mother gave 2 more, मतलब sign will be of addition. So what will write? Plus 2 oranges. यहाँ पे 1 orange था because it was only 1. यहाँ पे more than 1 है means 2 oranges. Okay. So what will be the total? It will be 1 in mind and 2 on fingers. That is 1 plus 2. 2 and 3. So what will be the answer? 3. अब यहाँ पे क्या लिखना है? Total oranges in all. Okay. So what is the answer? 3. It's a simple addition only, but you have to write it in the form of statement. Now what is statement? जो आप इस तरीके से लिखते हो उसको स्टेटमेंट बोलते हैं. Okay, so this is the way you have to write it in your textbook. Okay, this Dheeraj question, it does not have space, so you just have to correct the tick mark the right answer. Okay, now moving on to exercise. Based on this, we are going to solve exercise 3.4. Okay, in that the first question is, there are 5 birds on a tree. So what we will underline first? 5 birds. Okay, so we'll underline 5 birds. There are 3 birds on another tree. इसका मतलब 3 birds एक और tree पे बैठे हैं. So what will underline? We'll underline 3 birds. How many birds are there in all? Now what is asked? How many birds are there in all? So we'll understand there in all. We'll underline that. So how we will form the statement? 5 birds. So 5 birds, BIRDS, plus see children. यहाँ पे किसी का नाम नहीं लिखा, so we will not write if this has this many birds. जैसे यहाँ पे माला दिया गया था, so we wrote Mala had 5 pencils. तो यहाँ पे ऐसा कुछ दिया नहीं गया. So what will write? 5 birds plus there are 3 birds on another tree. So what will write? Plus 3 birds. So what will be the answer? जो आंसर आएगा उसको क्या बोलेंगे? How many birds are there in all? So what we will write? मैं यहाँ पे लिख रही हूँ total birds, or you can write total number of birds. Total number of birds. ये लिख सकते हो, या आप लिख सकते हो total birds in all. Both are same. Okay,
Now again 5 and 3 the same answer. 5 in mind, 3 in hand. So it will be 8. So what I will write? 8 as an answer. Okay. So the same way you have to write in your textbook also. You have to copy the same thing in your textbook. टेक्स्टबुक में आपको जो 2 लाइंस दी गई है उसमें सिर्फ आप आंसर लिखोगे. ऊपर जो स्पेस दी गई है वहां पे आप 5 birds प्लस 3 birds लिखोगे बिकॉज देयर इज नॉट मच ऑफ स्पेस. ओके. नाउ मूविंग ऑन टू द सेकेंड क्वेश्चन जो बुक में राइट साइड दिया गया है, सॉरी ऑन लेफ्ट साइड दिया गया है. दैट इज रितेश हैज 4 CDs. आई हैव ऑलरेडी रिटन ऑन द टॉप. रितेश हैज 4 CDs. So we will underline 4 CDs. His grandmother gave him 2 cartoon CDs. उसकी दादी ने क्या दिया? Grandmother, she gave him 2 cartoon CDs. So 2 cartoon CDs को भी underline करेंगे. How many CDs does he have in all? Again, have in all means total. So it is a sum of addition. So how we will write? तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे? रितेश RITESH. रितेश हैज 4 CDs. नाउ ग्रैंडमदर गेव हिम 2 कार्टून CDs. तो आप क्या लिखोगे? ग्रैंडमदर, यू हैव टू राइट द सेम वे. ग्रैंडमदर गेव 2 CDs. So लास्ट में क्या पूछा है? How many CDs does he have in all? तो आप क्या लिखोगे? Total CDs in all. Okay. और मैं एक चीज भूल गई. Can anybody tell me what is that? आप देख सकते हो क्या मेन एक चीज में भूल गई? That is sign of addition. वो कहाँ करनी है? We have to do it here, and here we have to do the sign of equals to. Okay, so total number of CDs are, there are 4 CDs already and 2 more CDs means 4 in mind, 2 on fingers. So 4 then 5 and 6. So what will be the answer? 6. So what we can say? Total CDs in all is equals to 6. Okay. So children, this is the way how you can solve story sum. Okay, this is also known as word problem. Sometimes exam में मैं word problem लिख कर भेजूंगी. So don't get confused. What is word problem? Word problem and story sum are same. Okay, so now children, I have solved 2 questions in exercise 3.4. The rest 2, that is question number 3 and question number 4. You have to solve it yourself, and that also in textbook. And don't forget to write the sentences or statements like this. Okay. So children, this was all about story sums. Now we will be learning a new thing, that is adding 3 numbers. Children, now let us learn what is vertical addition of 3 numbers. You already know vertical additions mean doing addition straight, like standing line. And what is horizontal addition? Sleeping line. Okay, ऐसे जो होता है वो vertical और ऐसे जो होता है वो horizontal. Okay, so आप लोगों ने already horizontal और vertical addition तो सीखा है, but that was of 2 numbers. कोई भी 2 numbers आप add कर रहे थे. But now अगर मैं आपको 3 नंबर्स दूं कि कोई भी 3 नंबर्स आपको देती हूँ और आपको ऐड करना है, तो हाउ यू विल ऐड देम, राइट? सो देयर इज अ स्पेशल मेथड फॉर दैट. ओके, सो लेट अस स्टार्ट. सो चिल्ड्रन, फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टेकन सम एग्जांपल्स ऑन द बोर्ड. ओके, द फर्स्ट इज एग्जांपल 1, 4, 2 and 6 एड देम. ऐसे भी पूछ सकते हैं या सिर्फ सिंपली ऐसे भी लिख सकते हैं, एड 4 + 2 + 6. किसी भी तरीके से आपको एग्जाम में भी इस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं. ओके, सो बोथ मीन्स द सेम थिंग. नाउ 2 नंबर होते हैं तो आप 4 + 2 करके इजीली आंसर दे सकते हो.
बट जब 4, 2 और 6 है तो आप कैसे दोगे? सो फॉर दैट वी विल राइट इट इन वर्टिकल व्यू. पहले हम वर्टिकल स्टाइल में लिखेंगे. सो व्हाट विल राइट? 4 add 2 add 6, okay, is equals to. okay, now अगर आपका मैथ बहुत अच्छा है तो आप तीनों को साथ में ऐड कर सकते हो. 4 + 2 + 6 इजीली कर सकते हो. बट अगर आपको ऐसे नहीं आता तो देयर इज वन अदर वे. विच वे इज दैट? तो सबसे पहले आप क्या करोगे? 4 और 2 6, तो आप इन दोनों को ऐड करोगे. 4 + 2 is 6. तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ बॉक्स में 6. तो आपके पास ऑलरेडी ये दो नंबर का एडिशन हो गया. 6 आंसर है, राइट. अब ये 6 को ये 6 में ऐड कर देने का. वेरी सिंपल. ये 6 जो आंसर आया उसको जो ये लास्ट डिजिट हमको बाकी एडिशन करने में उन दोनों के साथ ऐड कर देने का, ताकि हम तीनों नंबर का एडिशन साथ में कर सकें. या आप तीनों साथ में कर लो, या आपको हार्ड लगता हो तो आप इन दोनों का एडिशन करो और फिर जो नंबर बचता है उसके साथ जो आंसर आया उसका एडिशन करो. ओके, तो यहाँ पे 6 ऑलरेडी मिला प्लस 6 ऑन माइंड एंड देन 6 ऑन फिंगर्स. सो हाउ मेनी? 6 के बाद 7, 8, 9, 10, 11 एंड 12. सो आंसर क्या आया? 12. आई नो आपने अभी तक 12 तक के डिजिट्स नहीं किए, बट यू विल बी लर्निंग इन द नेक्स्ट चैप्टर. सो फॉर दैट आई एम आंसरिंग यू इज दिस एज 12. तो इसका आंसर क्या आएगा? 12. ओके, सिमिलरली और एग्जाम्पल देखते हैं. फर्स्ट इज 5, 3, 0. एड दैम. ओके, सो हाउ वी विल राइट? विल राइट इन वर्टिकली. 5 + 3 + 0 is equals to. ओके, सो पहले हम इन दोनों को ऐड करेंगे. सो 5 and 3 will give me, yes, 5 on mind, 3 on fingers, that is 6, 7, 8. सो आंसर क्या है आपका? 8. अब 8 के साथ जो लास्ट नंबर बचा उसको ऐड करना है. एंड यू ऑलरेडी नो, वी हैव ऑलरेडी लर्न, any number which is added with 0 you get the same answer. 0 अगर आप किसी भी नंबर के साथ ऐड करते हो तो आपको वही नंबर एज एन आंसर मिलता है, राइट. सो यहाँ पे क्या हुआ? 8 + 0 will give me 8. तो यहाँ पे क्या लिखूंगी? 8. ओके, so easy, right? So this is the way of vertical addition. Even one more example. 4, 2 and 3. Add them. So what will write? 4 + 2 + 3. Okay, this is the box. अब ऐसा भी हो सकता है कि आप ये दो नंबर ऐड नहीं करते, 4 और 2 ऐड नहीं करते, उसकी जगह पे आप ये दो ऐड करते हो, 2 और 3, तो भी चलता है. बिकॉज आपको पता है ऑर्डर चेंज करने से आंसर चेंज नहीं होता. दैट वी हैव ऑलरेडी लर्न, right? By changing the order of the numbers, the answer does not change. So, अगर मैं यहाँ पे 2 + 3 करती हूँ तो क्या आंसर आएगा? 2 on mind, 3 on fingers, 3, 4, 5. So मुझे क्या आंसर आया? 5. So what I will write here? I will write a box as 5. अब 5 ये दो ऐड हो गए, अब कौन सा बाकी रहा? फर्स्ट वाला. तो 5 + 4. What will be the answer? 5 + 4. 5 in mind, 4 in fingers. So 5 के बाद 6, 7, 8 and 9. So answer क्या आया? 9. So what we will write? 9 as an answer. आप ये तरीके से भी कर सकते हो, पहले दो नंबर्स को ऐड करो और फिर उसके साथ लास्ट वाला ऐड करो, या आप लास्ट के दो नंबर्स ऐड करो और उसके बाद पहले वाला ऐड करो. या एक और ऑप्शन है which I'll show you in this method. Next question, that is 4, 2 and 1. Add them. So what I will write? 4 + 2 + 1. Okay. अब इसमें मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे फर्स्ट 2 ऐड किए, यहाँ पे लास्ट 2 ऐड किए. अब मैं फर्स्ट और लास्ट ऐड करती हूँ. ओके, सो 4 और 5 को ऐड किया, सॉरी 4 और 1 को ऐड किया.
तो क्या आंसर मिला? 4 प्लस 1 इज 5. वाई? बिकॉज किसी भी नंबर में आप 1 ऐड करते हो तो आपको जो नंबर है उसका नेक्स्ट नंबर मिलता है, राइट? सो 4 के साथ 1 ऐड किया तो क्या मिला? 4 के बाद का नंबर 5. ओके, अब इसमें खास याद रखना है कि जब आप ऐसे करो तो ये माइंड में रखना है कि ये बीच वाला नंबर है उसको ऐड करना है. कई बार क्या होता है आप ये दोनों ऐड करके 5 लिख दोगे. डोंट डू दैट मिस्टेक. ओके, यू हैव टू रिमेम्बर कि अभी 2 ही नंबर ऐड किए हैं, एक और नंबर बाकी है. सो अब 5 आया, 5 के साथ आप 2 ऐड कर दो. 5 on my 2 on fingers. How many? 6 and 7. So what will be the answer? 7. Okay, so this is the way how you add 3 numbers with the help of vertical method. This is very easy and simple. Now children, open exercise 3.5, page number 110. Question number 1. Children, now I have written question number 1 of exercise 3.5 on the board. Okay, you have to solve along with me in your textbook. Okay, so shall we start? Yes. The first is 5 add 2 add 2. So first of all we will add these two numbers. Okay, so 5 and 2 will give me 7. So what I will write in this box? 7. Okay, you have to write the way I am writing in your textbook. जैसा मैं लिख रही हूँ सेम वैसे ही आपको भी अपनी टेक्स्ट बुक में लिखना है. ओके, सो यहाँ पे हमको 7 मिला. नाउ 7 and 2. हाउ मेनी? 7 in my 2 in fingers. So 8 and 9. So what will be the answer? 9. Okay. Similarly, second question B. 4 add 3 add 1. So इसमें मैं पहले लास्ट 2 डिजिट्स ऐड करती हूँ. ओके, so I'm adding 3 and 1 will give me 4. Yes, very good. So I will write 4 in box. Now this 4 will be added with this 4 because हमने ये 2 ऐड किए, ये बाकी है. So 4 add 4, 4 in mind, 4 in fingers. So 5, 6, 7, 8. So what will be the answer? 8. Okay. Similarly, C. 3 add 4 add 0. Again, in this question, I will add these two numbers together and then we will add the middle number. Okay, so you already know adding 0 to any number gives you the same number. So 3 plus 0 is 3. Now 3 plus 4. So 3 in mind, 4 in fingers. That is 4, 5, 6, 7. So what will be the answer? 7. Yes, I know you all are doing it along with me and you are calculating it faster than me, right? Good. Now D. 2 add 6 add 1. Okay, तो यहाँ पे हम लोग पहले के 2 नंबर ऐड करते हैं. Okay, so first we'll be adding 2 add 6. Okay, 2 in mind, 6 in fingers. Okay, so 2 के बाद 3, 4, 5, 6, 7, 8. तो क्या आंसर आया? 8. बट 8 आंसर नहीं है. डोंट फॉरगेट. हाँ, 8 plus 1. Adding 1 will give you the next number. So 8 plus 1 will give me 9. Right. So easy. Right. Now moving on to E. 3 add 2 add 2. It means first I'll add these two numbers. So 3 add 2 will give me 3 in my 2 in fingers. So 3 and 2, 4 and 5. So what will be the number? 5. Now 5 add 2. 5 in my 2 in fingers. 6 and 7. So what will be the answer? 7. Yes. Okay. So this is question number 1 of exercise 3.5 on page number 110. Okay. Now children, question number 2. That is also based on vertical addition. But उसमें story sum के साथ वो create किया गया है. So I am giving that sum to you as an homework. ताकि आपको vertical addition story sum के
हिसाब से भी आना चाहिए. ओके, सो दिस इज द एंड ऑफ द चैप्टर ऑफ एडिशन, नॉट सब्ट्रैक्शन. सिर्फ एडिशन का पार्ट हमारा यहाँ पे कंप्लीट हुआ है. और नाउ कंप्लीट हुआ है तो आई हैव टू गिव यू होमवर्क, राइट? सो आई एम राइटिंग द होमवर्क ऑन द बोर्ड. Homework is you have to solve question number 3 and 4 of exercise 3.4. मैं यहाँ पे लिख रही हूँ exercise 3.4 question 3 and question 4. 2 questions, okay? और 3.5 में कौन सा करना है आपको? In exercise 3.5 question number 2 आपको इतने सॉल्व करने. और कौन सी बुक में? In textbook. Okay, remember this, you have to solve this in textbook. Okay, so this is the end of the session and I hope you enjoyed the session and you will practice story sums as well as vertical addition at your home also. Okay, so children, we'll meet again soon in our next lecture. Bye.